A ver, mira, este no.
Hıt.
Ui, este me pasa. Bueno, pero
recordaba esto tan malo. Vengo con el coche en todo terreno. Como tengo. Ahí va. Me he metido por todo, bueno. Puto amo. Ahí estamos. No para allá. Creo que aquí ni de coña. Vale, vamos. Ya por aquí.
Ah. Hola, soy Esperanza de Riesgo Connect. Tu dispositivo nos ha notificado un posible accidente. Sí. ¿Necesitas ayuda? No. No. Has indicado que no necesitas ayuda. ¿Podrías confirmarlo diciendo la palabra Omega? Omega. Vamos a finalizar la llamada. Gracias por confiar en Riesgo Connect.